Ena vuku ga ni matanitu, turaga Prime Minister, ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa vua na turaga Commissioner, ena vuku tale ga ni ministry, qaravi ira vakatabakidua na marama. Au vakavinavinaka kina nikua ni rawa ni digitaki o Tubeirata me dua vei iratou na koro me na mai tavo kina na porokaramu bibi nodra maroroi na marama kei ira na gone. Au vakavinavinaka kina na mataka nikua ni rawa ni dolavi na deli vanua i Tubeirata me mai qaravi kina na cakacaka bibi oqo. Se bera ni macala mada vei au na vo ni koro e Nadroga, ia ni sa mai donumaki Tubeirata na gauna nikua, e tukuna tale ga na iVola Tabu, e sega ni dua na ka e caka me sega ni kila na Kalou. Na veika kece e caka e kila vinaka tiko na Kalou. De sa i koya oqo e dua na lewe susu ni sala ka sa donumaki Tubeirata me vakadaberi mada e dua na ilakolako me na cina ni kena vunautaki, na kena bulataki na bula, ni kena taqomaki nodra bula na marama vata kei ira na gone. Vei kedatou na Muaira e Nadroga, ena yasana Nadroga, ena gauna nikua, e levu toka ga na ripote keitou mai ciqoma na tabacakacaka ni ovisa, sai koya na veiba, na yaco sara na veivala kei na veivacu, yaco sara kina na mavoa, ena vuku ni leqa, a vuqa na gauna e rawa ni wali ga ni tu vinaka tu na yalo. Dua na ka bibi oqo na kena dau maroroi me qarauni na yaloda. Sa dina eda mai yacova tiko na gauna ni veisau. Sa veisau vakalevu tiko na, levu era sa beitaka tiko na veisau ni gauna. Kei na veisau ni noda draki ni bula. Ia sa ka bibi me kakua ni ulubaletaki ni draki ni bula ni veisau oqo me na mai vale ga noda bula veimaliwai. Na bolei keda tiko vakalevu ena siga vinaka nikua i Tubeirata. Na cava eda rawa ni cakava vata e Tubeirata me maroroi tiko kina na noda veiwekani, maroroi tiko kina na nodra bula na marama kei ira luveda. Na zero tolerance and crime free vei ira na marama vata kei na gone, dua na bolebole levu ena toka vei keda na turaga, keda na dau ni veiliutaki. Au vakavinavinaka vakalevu noqu curu mai nikua, e lailai na marama qai levu na turaga. E dua na roka vei au au raica, e dua na roka talei vei au ni lailai na marama qai levu na turaga. Baleta sara ga na tavo ni program qo, au gadreva sara ga o keda sara ga na turaga me da liutaka. Ni da liuliu ni yavusa, da liuliu ni mataqali, da liuliu ni tokatoka, da liuliu tale ga ni matavuvale. Sa ka bibi me da raica vakatitobu na turaga na tikina qo. Cava eda rawa ni cakava me da sa tekivu vaqaqacotaka yani na nodra maroroi na noda marama kei ira na luveda. E Viti nikua, sa vuravura nikua, sa vuqa na gauna e laurai vakalevu na UN, United Nations, na matabose kei vuravura, ni 35 na pasede ni nodra vakalolomataki tiko na marama kei na gone e vuravura nikua. Vei kedatou e Viti, au sega ni kauta tiko mai na fika taucoko kei Viti. Ia na vuku ni Muaira, e kauta tale ga kina e vica na ka e keitou vakila tiko na tabacakacaka ni ovisa, na kena dau ripotetaki yani vei keitou na leqa ni nodra vakamavoataki, na kucuvi, na vakalolomataki ni marama kei ira na gone. Kau sa bolebole kina ena mataka vinaka nikua vei kemudou na Kuicalevu. A ka bibi noda dau veitauriligataka vata na program qo. Sa bibi sara tu nikua na kena vaqaqacotaki ni tou cakacaka vata tiko na tabana ni marama, keitou na tabacakacaka ni ovisa, keitou na tabana ni social welfare, vata tale ga kina o ratou na Fiji Women's Rights, ni tou cakacaka vata tiko ena tikina oqo, ni tou sa raica tiko sa tubu vakalevu sara, vakabibi na so na veikorokoro na kena vakalolomataki tiko nodra bula na marama kei ira na gone. Kau na bolei tubera tu kina nikua na deli yavu vakaturaga, kau na bolea tiko na veimatavuvale ni siga nikua, vei keda na tiko rawa siga nidai. Vakacava na noda na vakadewataki yani meda dau ni veivakadewataki na itukutuku kei na veika na mai tavoci nidai vei ira sega ni tiko rawa. Kau na bolei keda kina edaidai ena yavusa vakaturaga kei na koro na Tuberata edaidai, meda tu vakarau, meda sa cavuikalawa me tekivu sara ga ena gauna oqo, ena siga edaidai, e dua na ilakolako vou me matata, madodo ka masia kina na bula kei Tuberata na veisiga ni mataka. E tuvatuva vakalou, e dua na ituvatuva lako tu mai vei keda. Kacivi beka na matanitu me vagataki ena ituvatuva oqo. Ia na bolei keda vakalevu meda vaqaqacotaki yani ka vunautaki yani na veika e sa na mai tavo tu ena siga vinaka nikua. Yavu bibi ga au na vinakata meu mai sogota tu nikua ena vosa ni Vola Tabu oqo, na vanua sa tiko kina na veilomani, sa tiko kina na Kalou. Vuqa na gauna eda dredre vakalevu keda na tiko va na koro. Ia au vakakoro tale ga, au tiko mai na dua na koro tavualevu. Dua na vanua oqo au dau vosa vakalevu kina. Na vanua ga sa tiko kina na duidui, sa dredre me tiko kina na Kalou. Au sa na bolea kina na vanua vakaturaga, deli vakaturaga, na itiutiu vakaturaga na siga nikua. Au sa kerea siga nikua ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa, vuku tale ga ni matanitu keitou lako vata tu mai nikua, me tou sa tu cake ka veitauriligataka vata na noda maroroi ira na marama kei ira na luveda. Vei kemuni na marama, ena dua tale ga noqu vakasala vei kemuni. Sa ka bibi nomuni maroroya na bula ni veimaliwai ni dau bula kina na veisiga. Au na bolei kemuni ena draki ni bula eso ni na dau sotava, ka ra sotava beka nomuni itokani. A so era tini sara kina i valenibula, so era mavoa sara kina vakaca. Au na bolei kemuni kina na marama e Tuberata edaidai. Cava ni rawa ni cakava mo ni maroroya tiko kina me tudei dei tiko kina na bula ni veiwekani? Vakabibi na veimaliwai, na vosa, na kena tau, oqo na vanua e bolei keda vakalevu. E vica na kisi, au sa ka 34 na noqu yabaki ni tabacakacaka ni ovisa nikua. Au vakaraica tu mai na noqu raica tu mai na vuqa na gauna na kisi eso keitou lai ciqoma. Vuqa na gauna au rawa ni tukuna vakadonu ni leqa tale tu ga mai na marama. E mai vakavuna na leqa me yaco. Kau na bolei kemuni kina na marama na mataka vinaka nikua. Ni tou sa mai tavoca e dua na kalawa vou ni dua na program, nomuni maroroi nomuni bula. Au na bolei kemuni na marama edaidai, na tekivu maroroi nomuni bula e tekivu sara ga vei kemuni yadudua. Kena ivosavosa vakabila oqo, I challenge you. Au na bolei kemuni nikua me tekivu sara ga vei kemuni. Kena maroroi na bula veimaliwai, na kena maroroi na soko vinaka ni veiwekani. Au na bolei kemuni kina na marama. Keitou na turaga, sa nuitaka ke dua na gauna dabe vakamatavuvale, lako na veitalanoa, dua mada ga na gauna da veitalanoa mada ga vakaveiwatini. Veitalanoa mada ga vakaveiwatini. Au sa na bolei keda kina ena Tuberata siga vinaka edaidai. Ena vuku ni matanitu matata voli mai edaidai, ena vuku ni ministry kece sara. Keitou gole vata tiko mai nikua me tou mai raica tiko na kena vaqaqacotaki, kena mai tavo na program bibi oqo. Sa ni mai masu, masu ni matanitu me na kalougata tiko na vanua o Tuberata. Kalougata kena veiliutaki vakavanua, kalougata tiko na kena veiliutaki vakamataqali, kalougata tiko na tokatoka, kalougata tiko na matavuvale yadudua kece sara. Ka ni mamasu tale ga ni na cagi donu tu, cagi ni veiliutaki, ka dre ka vua tu na veiwekani ena vanua o Tuberata. Sa mai tukuna tu kina edaidai, sa ni masu me vakalougatataki Tuberata tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu.